croeso nôl ta Mae Sian Spencer a Menter Gorllewin sydd gar. Ni ma am cyfres o 5 fideo dros y haf i cadw chi'n heini gytre. Chi'n gwybod bod rhain yn fideos ffres, achos welwch chi bod tipyn fwy o facto fi nawr i beth oedd rhyw 2 mis nôl. Dim gwynd y fi, so hwnna'n rhywbeth, ond fi wedi safio hynna. So, ni'n i dechrau heddi gyda rhywbeth eitha syml, eitha cloi hefyd, 5 ymarfer, 5 rownd, a rhywbeth bach ar y diwedd i cadw chi fynd hefyd. Ni'n cael twymo lan gynta, wedyn wneud y sesiwn, a wedyn gobeithio bach amser dyn ni'n cael bach o cool down hefyd. So, newch siŵr bod digon o le ydych chi. Dwi'n mynd i mynd o fan hyn. Digon o le, o gwmpas chi, sy'n storion, sy'n ffordydd, bwys chi, ond bod di'n gwneud ych chi ei mat o'n ffrent a neu mat i'r ochr a fod ni'n barod i fynd. So, just dechrau bant, just bach o jog ar y spot yn hyn, cael bach o gres mewn i'r corff hyn. Siglo'r breichau mas, rhyw coesau mas. Lyflu, wedyn jyst dod lan a'r sodle i'r penol. Cael bach o gres mewn. Dwi'n mynd mas â chi fyd. Lyflu. Jyst rhoi bach o sioc i'r corff cyn bod chi mewn iddo fe. Dod lan i'r pengliniau tyfa bach. Ni gyd 5, 4, 3, 2, 1. Jogwch chi mas to. Jyst bach fwy sionc tra hyn, na mi wnaethon ni cwbl eiliadau nôl, cwbl o twist mewn mynd yna, so hips yn troi ydych chi fyd. Lyflu na chi, 3, 2, 1, stadle lan to. Cadwch ni jump o mas i fi. 3, 2, 1, pengliniau lan. Lan 3, 2, 1, good. Siglwch hwnna, bant na'r unig warm-up ni'n deud i nawr, cael yr cyrau i gyd yn gweithio'n iawn. So, cymerwch y coesau mas mor syth o bosib. Breichau lan, mi mae chi'n mistyn 1 braich lawr, nôl lan. Coesau'n aros yn syth os ydych chi teimlo. Cefn y coesau fan hyn. Bach o stretch yn agor lan fyna. Lyflu. Os ydych chi'n mistyn lawr, gwych becso. 1 to fan hyn. Eto, gadael y coesau yn le ma nhw. Ni'n mynd i plygu 1 cwrs ar y tro. Nôl i'r ochr draws. Chi'n eistedd hips na nôl. Os ydych chi'n eistedd mewn i gadair, real isel neu stôl isel. Lyflu. Neu 2 fach mynd to chest yn aros mas. So cadwch edrych ar yr cyfrifiadur neu'r teli, beth bynnag chi'n gwylio hwn arno. Edrychwch am ymlaen. Sgwydden nhw lawr, chest, mas. 1 to ar ochr hyn. Lyflu. Cerddwch hwnna mewn fyna i fi. Mi'n cwbl o walkouts yn yna, so chi'n aros yn syth neis, os ydych eisiau chi plygu coesau, plygwch nhw. Chi'n dod lawr ar dwylo i'r trad, cerdded mas, mi plank i fi, a wedyn chi'n mynd cerdded i nôl mewn, lan yn syth. Dwi'n yna to, 1, lyflu, lawr, a rydyn wneud 1 to fi, mi fynd ffordd hyn i chi ddod gweld fi, lawr chi, lyflu job. Dod lawr ar coesau, mas o'r dwylo, mas o'r coesau, eistedd nôl, a wedyn eistedd amlan. Eistedd nôl, gwasgu prol y dyn, wrth bod chi'n eistedd amlan. 1 to fan hyn. Lyflu. Nôl wedyn beth ni'n galw'r box position ni. So dwylo dan sgwydau, pengliniau dan yr hips. Fi moyn chi dod a trod wyth i'ch law chwyth. Rhaid chwyth yn mynd lan i'r ceiling, neu'r awyr os chi ti fas, a nôl lawr. Un peth to, lan i ge, a lawr, lan to, lawr, 1 to i off yn mynd e, lan, a lawr. Dewch lan, wedyn gadael y gos mewn Mae, fi moyn chi gwthio fe mlaen, a nawr fi moyn chi ddod nôl yn syth. Lan, a nôl. 1 to, lan, a nôl. Lyflu, dwi'n nôl lawr, gos na mynd yn nôl. Tra hyn, chi'n mynd fe i fe, fe'n mynd lan, a dod nôl lawr. Tra cael wedyn, y cefn agor lan yn neis fan hyn. 1 fach to. Yna chi, a wedyn chi'n mynd i eistedd lan, gos yn os yn Mae, jyst gwthio fy mlaen, a wedyn eistedd i nôl. Gwthio fi mlaen, a nôl, 1 to fan hyn. Na chi, lyflu. Nôl wedyn mewn i'ch box position, chi, a wedyn mi moyn chi mynd mas o 1 cwrs, mas o'r gwrs draw, mewn i plank, dechrau cerdded, 1 penglin mewn ar y tro,
Ni'n mynd i cyfri ni mewn fan hyn. 5, 4, 3, 2. A na ddim allu dechrau pigo fel lan. Ni'n mynd i fynd 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, a... Leciwch, oedd yna! Fi'n mynd trwy'r ymarferion o'n i ar gloi chi bod chi'n gwybod beth sy'n dod ymlaen. 30 geiriad pob ymarfer, 5 ymarfer i fi'n trwyddo. Bydd dim brec rhwng y 5, ond bydd na brec ar y 5 am munud cyn ni'n mynd am y rownd nesaf. 5 ymarfer i'n wneud. So, bydd eisiau drws bach o le i chi ar ochr, os nad oes eich effeithio'n ymwysau chi. Bydd ni'n mynd 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Os nad oes digon le i chi mynd ochr i ochr, aros o'r spot 1, 2, 3. Rhaid fath beth, jyst yn rhaid bach o mix mewn i gyd. A rai ni sgwat y lawr, creu kick i fi. Sgwat, kick. Alright, a rai ymarfer. Trydydd ymarfer, byddwn ni'n dod lawr. Ni'n mynd i fynd 4 mountain runner, 1, 2, 3, 4, jump mat am 2. Hwna yw'r trydydd un. Rhif 4. Chi'n mynd i push-ups, un push-up lawr, fi'n mwyn chi tap o'r ysgwydd, push-up to, tap ysgwydd ochr draw. Push-up, tap. A wedyn, y 5 un i orffen, jump i lawr a lan, neu jumping jacks. Alright, so mae'r 5 ymarfer, ni'n mynd i ddechrau y weddol gloi fan hyn a mynd amdano fe. So, nes i wedi gwneud i chi, di'r reglu ddech chi'n y corff, dŵr yn agos os ydych eisiau fe, a wedyn fyddwn ni wrthi. Reit, pan byddai'n gwasgu, start ar y timer, ni'n mynd 10 eiliad o'r dechrau fan hyn. So, ni'n mynd yn 10 eiliad pawb. So, high knees, ochr i ochr, neu ar y spot, dibynnu faint o les ydych chi. Alright, so yn 3, 2, 1, ni'n mynd 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Defnyddiwch eich breichau, eich dwylo chi, i cael pynglun na lan. Lyflu, da iawn. Hanner ffordd. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Good. Cadwch hwn i fynd nawr. Dynwch y breichau na, gymaint o egni a bosib. Cofiwch ni dal yn twymo. 3, 2, 1. Reit, nawr squat. Squat lawr, kick. Squat, kick. Squat i lawr, kick. Wrth bod chi'n squato, mi moyn bod chi'n meddwl ti hanner hips nôl. Yn unig mewn mlaen, a'r un gos na mlaen. To, cadw'r chest, pwynto am mlaen i fi. Sgwyddo lawr. Good. 10 eiliad. Fan hyn, cyn bod ni'n dod lawr wedyn, i wneud mountain runners, plank jack. 3, 2, 1. Ddewch lawr i fi. Mountain runners. 1, 2, 3, 4, 2, jack. A to. 1, 2, 3, 4, 2, jack. Cadwch hwn i fynd. Ffeindiwch rhythm. Os yw hwn yn mynd yn ormod, mae'n bosib arafu fel lawr hefyd. Mae da ni 10 eiliad ar ôl. Cadwch i fynd fan hyn, paratoi am y push-ups na. Yn 3, 2, 1. Ni dod lawr. Chi'n mewn push-ups, chest yn dod lawr, tap yr ysgwydd. Chest yn dod lawr, tap yr ysgwydd na. Cofiwch yn nadlu, fi'n mewn y bolan dyn fan hyn, penol yn dyn hefyd. Cadwch hwn i fynd. Mae da ni 10 eiliad ar ôl. A mae da ni jumping jacks i orffen. 5 eiliad. 3, 2, 1. Lan yn ni, so naill ai jumping jacks. Neu os chi'n moyn mewn bach yn fwy, tap lawr, jump i lan. Jump a lawr. Da, mae da ni 20 eiliad ar ôl. Wedyn, bydd munud o brec yn dod lan. So fi'n moyn chi'n cadw i symud fan hyn, gymaint o bosib, am yr 5 eiliad nesaf. Da iawn, 3, 2, 1. Cymerwch brec fach. Fyna, so, na'r rownd cyntaf wedi wneud. Chi'n gwybod beth yw'r ymarferion nawr. Chi'n gwybod beth chi'n dod ben yn wneud. Os eisiau chi cymeryd brec fach rhywle yn y canol, cymerwch brec. Ond y syniad fan hyn
Ni'n gweithio am y 2 munud a hanner weddol intense mwyn cael joio'r munud ar y diwedd i cael yr anna. Chi'n cymryd fi nawr, anna fi fynd. So mae ni hanner ffordd trwy'r brec. So os chi moyn cadw i symud o gwmpas, mae hynna'n gret. Os chi moyn just chill out y soffa, am yr 20 eiliad nesaf, mae hynna'n iawn hefyd. Ond ni'n mynd yn 15 eiliad, so nech siŵr bod chi wedi cael bach o dŵr sydd eisiau fe arno chi. A ni'n mynd to. 5 eiliad yn ni. High knees, nôl ymlaen. Barod? 3, 2, 1. Ni'n mynd 1, 2, 3. 1, 2, 3. Da iawn. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Penglina'n dod lan. Brichau yn gweithio. Popeth. Da iawn edys. Chi'n teimlo hwn yn y bola hefyd. Yn ogystal y coesau a'r galon. Da iawn. Cadwch hwn i ddim 5 eiliad. Paratoi am squats. 3, 2, 1. Squat. Lawr ych chi. Cicwch chi mlaen. Lawr a cic. Da iawn. Lawr. Cicwch chi mlaen. Da iawn pawb. Cadwch hwn i fynd nawr. Hips na mynd am nôl. Eistedd nôl. Peninnau mynd ymlaen. Da iawn. Chi'n meddwl bod stôl tu ôl chi? Cadwch hwn i fynd. Ni'n mynd paratoi am y mountain runners na to. Yn 3, 2, 1. Lawr mewn i'r plank. Rhedeg y coesau mewn yn 4. Jwmpo nhw mas am 2. So chi'n rhedeg mewn. 1, 2, 3, 4. Jwmpo mas. A to. 2. Mas. Cadwch hwn i fynd yn. Dwi'n mewn o'r pengliniau i'r chest na. Ffeindiwch rhythm eich hunan. Byddwn ni'n treulio to a ni'n mynd i push-ups. Yn 2, 1. Push-ups yn nawr. So lawr. A wedyn tap yr ysgwyd nawr. Push-up lawr. Tap yr ysgwyd. Mi moyn y bola'n dyn. Yn ôl yn dyn. Mi moyn bod chi'n anadlu, please. Eitha bwysig. Mwyd dy fi bod chi'n anadlu a wneud i byd. Na ddim anadlu o gwbl. Cadwch hwn i fynd. Mae'r jumping jacks yn dod lan de. Yn 3, 2, 1. Ni'n dod lan. Jumping jacks. Neu startups. Cadwch hwn i fynd. Mon 30 eiliad. So cadwch y corff i symud. Os yw hwn yn mynd yn gormod hefyd, chi just cam i ochr, ond ni hanner ffordd. Cadwch i fynd. Bron yma na pawb. 5 eiliad i fynd e. Yn 3, 2, a 1. Nawr de. 2 round lawr. 3 dyn ni fynd. Defnyddiwch yr amser hyn i just siglo popeth off. Cael y galon lawr yn araf bach. Ni moyn feddwl lawr. Just digon. Just digon fel bod chi dwi'n yn mynd to. Ond ddim gormod fel bod chi'n ail dechrau to. So mae munud yn y fel yr man hapus fach na yn y canol. Just digon i'r egni chi fynd am... mae 2 rownd ni'n to fyd. 2 rownd to. Fi'n garedig i chi heddi, boys. 20 eiliad da ni i fynd cyn mwyn i mynd am y 3dydd 1. So just cadwch chi symud fan hyn nawr. Os chi wedi stopo, chi chi'n teimlo bod chi'n nadlu rhy fach, just cadwch chi symud. A da ni, oh my gosh, 5 eiliad i fynd cyn mwyn i mynd am round 3. A da ni barod yn 3, 2, 1. Ni'n mynd 1, 2, 3. 1, 2, 3. Da ni. So nawr chi gyd yn gwybod beth yw'r ymarferion, chi bach yn fwy gyfarwydd. So nawr chi'n mynd o ben a gwthio chi'n tanau bach yn fwy nawr yn y rownd hynna. Da iawn, 10 eiliad ar ôl fan hyn, barod am yn squats ni wedyn. 5, 3, 2, 1. Squat yr is, ni squatodd i lawr, cicodd i mlaen. Squatodd i lawr, cicodd i mlaen. Da iawn, cic. Os yw'r hwn yn mynd yn bach yn gormod i chi fynd, garwch o cics mas. Fi just squato os chi moyn. Lan i chi fel chi'n neud ymarferion hyn, pawb. Eich ymarfer chi yw hwn, eich hanner awr chi
yw hwn. Mae 'da ni 10 eiliad ar ôl. Sgwat lawr, cico ddim lan. Bron yma lan. 5, 4, 3, 2, 1. Chi'n dod nhw lawr. Mae 'da ni mountain runners, 4, a wedyn 2 jack mas. To, ti hwn mynd yn gormod, wedyn just cerddwch nhw mewn, a wedyn tapwch y coesau mas. Mae hwn lan i chi. Cymerwch eich amser, ffeindiwch eich rhythm. Mae 'da ni 5 eiliad i fynd fan hyn. 3, 2, 1, push-ups wedyn. Dwi'n ni'n gwneud 1 push-up. Tap yr ysgwydd, push-up o'ch o draw, tap yr ysgwydd draw. Da iawn. Lyfli. Ball and in, penol yn dyn fan hyn. Paratoi mae'r arfer diwetha yn y rownd hyn. Mae'r 3 munud hyn yn mynd yn wyth o gloedd yn credu. Sa'n siŵr, mi'n gweud ni na. Gadwch yn ei fynd. 5 eiliad to. 3, 2, 1. Dewch lan i fi. Jumping jacks. Neu star jumps. Neu ochr i ochr. 30 eiliad chi yw hi. I wneud beth am yno chi. Cadwch hwn i fynd. 15 eiliad ar ôl. Jump gymaint egni a bosib. Chi'n gwybod mae'n munud ar y ffordd. Yn 5, 4, 3, 2, 1. O, na'r trydydd rownd wedi wneud. 2 rownd i fynd. 6 munud o waith ar ôl. A wedyn fyddwn ni bron a bod ar ei diwedd i, alright? Fi'n teimlo'n weddol dwym fan hyn bore yma, mae'n rhaid fi weid. Bydden ni 40 eiliad cyn bod ni'n mynd am rownd 4. Mae'n siŵr bod dŵr ych chi'n agos. Fe eisiau fe yn y tywydd twym hyn. So, fe fi'n cael chi'n neud, yw jyst cadw i symud. Dyslai'r galon bod yn dod lawr nawr. So, fe ddim yn teimlo fes bod yn bwrw mas o'r chat. Jyst cadwch i symud fan hyn. Breichau, cadw popeth i fynd. Wedi byd yn rhewi lan. Mae'n stiff ma. Byddwn ni 15 eiliad. 2 rown i fynd. Alright? 3 munud hyn, mas o'r ffordd. 1 3 munud ar ôl dyn ni. Hwna'n sôn o'n good i fi, fi'n credu. 6 munud, mi chi'n dibynnu hynny. Mi barod i fynd e. Yn 3, 2, 1. Off yn ni. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Breichau, cyfan y symud. Cofiwch, os nawr ystig yn leid, chi'n mynd ochr i ochr. Just 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3. Gei ti bach yn agos yna, fi'n credu. Da iawn, cadwch hwn i fynd. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Squats da. 3, 2, 1. Squats pawb. Sgwarwch i lawr, kick. Sgwarwch i lawr, kick. Pan chi yn cico, fi moyn i chi rhoi nerf mewn i'r gos na. Fi moyn i fe seithi mlaen. Gan gymaint o pŵer a bosib. Chi'n meddwl bod chi'n cico pêl, neu cico cwsyn sydd wedi cwmpo, rhywbeth. Chi'n ei roi real pŵer mewn i'r gos na. Barod e. 3, 2, 1. Ni'n dod nhw lawr i'n mountain runners ni. 2, 3, 4, 2, jack, a to. 2, 3, 4, 2, jack, a to bawb. 1, 2, 3, 4, 2, jack. 10 eiliad. A 2 jack. Ni'n gwybod mae fe'n dechrau blino nawr. Ond mi'n gwybod bod chi dda. 3, 2, 1. Push-ups de. Lawr yn ni am y push-up hyn. Ball and in. A ni'n just tap un ysgwydd. Lawr. Tap. Dwylo gyda'r chest. Chest ond o lawr rhwng y dwylo. Dir y pen. Cadwch hwn i fynd. Dyna ni 10 eiliad ar ôl. Lyfli pawb. Bron yma na. 5 eiliad i fynd. Yn 3, 2, 1 push-up bach to de. 1. Lan yn ni. Am y jumping jacks. Am yr 4 rownd. Mae rownd hyn yn dod i orffen yn 20 eiliad. Cofiwch, chi'n tap ochr i ochr os chi'n moyn, neu cewch mewn eich star jumps chi, ond bod chi'n cadw i symud. Mae 10 eiliad.
ati ni. Carwch hwn i fynd. Bonswch chi mas. 3, 2, 1. Da iawn pawb. Da iawn, reit. 1 rownd i fynd. A wedyn, i bron y fod ydy fe. Bron y fod. Mae rhywbeth da fi chi ydy fe fyd. Gweithio bach o'r bola. A ni'n siŵr bod y galon na wedi gweithio. Reit, ond am y tro, cadwch chi symud rownd. Ni'n siŵr bod chi cael dracht o ddŵr os chi moyn e. Tywel os ydych eisiau arnoch chi. A wedyn ni'n mynd am y rownd diwetha. Y peth gorau gyda'r rownd diwetha yw chi'n gwybod nawr yn y gyd da chi ar ôl. So chi'n gwybod bod chi'n rhoi pob ownsyn mewn iddo fe. Pob bysyn o'i gnis da chi mynd mewn i'r rownd diwetha hyn. Peidwch safio dim byd. Peidwch safio dim byd mewn am 10 munud to. Diwswch e nawr. 2 munud yn ni nawr i mynd amdano fe. Iawn, so ni'n mynd yn 10 eiliad. Popeth mae mewn i hwn nawr. 1 tro sda ni. Na gyd wedyn. Barod amdano fe de. Yn 3, 2, 1, off yn ni. 1, 2, 3. 1, 2, 3. So nawr, sy'n rhaid chi becso beth ti'n neud yn ymarfer hyn eto heddi. Fydd ei gyd drosto mewn 15 eiliad. Tan bod ni'n bwrw'r squats am y tro diwetha. So egni chi gyd nawr yn y rownd hyn. Da iawn, 5 eiliad. 3, 2, 1. Squats de. Am y tro diwetha. Syth mewn, cicwch chi lan. Syth lawr, cic. Off yn ni. Hwn yw'r tro diwetha nawr. Chi'n neud y squats yn i fi heddi. Da iawn, bouncewch chi mas, cicwch chi mas, squat lawr, cic. Teimwch top y coesau, pen ôl, cyn coesau, popeth yn gweithio fan hyn. Bron a fod na. 5 eiliad to de. 3, 2, 1. Lawr ni am y mountain runners hyn, am y tro diwetha. 2, 3, 4, 2, jump, a to. 3, 4, 2, jump. Cadwch chi fynd. Mewn i'r chest. Dwylo dan yr ysgwyddau. Cadwch chi symud i'r easy gents. 10 eiliad i fynd. Bron a fod na. 5 eiliad. Push-ups yn dylan. 3, 2, 1. Ni'n mynd mewn i push-ups. 1 push-up. Lawr. Tap yr ysgwydd a to. Push-up. Tap. Push-up. Tap. Yna ni'n mewn y ffordd lawr. Mas o'r ffordd lan. Ni'n gweithio y bola fan hyn hefyd. 10 eiliad yn i fynd. Bron o fanna. Yn 5, 4, 3, 2, 1. Jumping jacks de. Am y 30 eiliad ola hyn. Popeth nawr yn y 30 hyn. Cewch amdani. Peidwch gadael dim byd ar ôl. Dyna ni 15 eiliad ar ôl. Da iawn pawb. Ni wrthi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn, Meri. Claps, dwi'n credu fe. Reit, ni'n mynd cael dŵr fan hyn yn gloi. A wedyn ni'n mynd i fenni off yr ymarfer. Reit, be ni'n neud yn y secsiwn bach nesaf hyn, bach o gwaith i'r bola, a hefyd bach o waith i'r galon rhywun pryd. Ni'n mynd i wneud plank mewn i burpee. Be ni'n mynd i yw 15 eiliad o plank. So pan mi'n gweud plank, ddod lan, dana y plank. Bola yn dyn, canol yn dyn, dwylo dan y sgwyddau, edrych lawr yn y dwylo. Ni'n dala hynna am 15 eiliad. Wedyn, yn syth mewn i 15 eiliad, jwmp mewn, lan, lawr a nôl. Mewn, lan, lawr a nôl. Byddwn ni'n gwneud 15 eiliad yr un, gyda 15 eiliad o brec. Ni'n mynd bod yn eitha gredig. Ni'n gwneud hynna 2 gwaith, a wedyn ni fyddwn ni wedi benni fyna.
Barod i fynd? Fi'n barod. Fi'n credu. Reit te, 15 eiliad o plank. Fi'n mynd 10 eiliad yn hon. Reit. Dy'r plank, fi'n moyn dwylo dan y sgwydde. Fi'n mynd nôl o'r coesau. 5 eiliad mi dal y plank. 3, 2, 1. Fi'n moyn chi dala fan hyn nawr, bolan dyn, pen ôl yn dyn, edrych lawr rhwng y dwylo. Ceidwch edrych y trad, does dim byd i weld fan hynny. Yn 5 eiliad, mi ddechrau jwmpo mewn i'n burpees ni. 3, 2, 1. Chi jwmpo coesau mewn, lan, lawr, a nôl. Mewn, lan, lawr, a nôl. To, cadwch chi fynd. 5 eiliad. 3, 2, 1. Ymlacio fyna. 15 eiliad. Ni'n mynd to, mae dyn ni 2 rhain i fynd to. Bolan gweithio fan hyn, coesau'n gweithio. Reit. Mae dyn ni 5 eiliad cyn mwyn ni'n mynd i'r plank rhif 2. Barod. 3, 2, 1. Dalwch y plank i fi pawb. Chest, lawr, pen, lawr, bola, dyn, pen ôl, dyn. Barod. 3, 2, 1. Off yn ni. Mewn, lan, lawr, nôl. Mewn, lan, lawr, a nôl. Cadwch ni fynd. 5 eiliad. 3, 2, 1. Oh! 1. To. A ni di fenni wedyn. 1 to. Reit te. Barod amdano fe. Plank yn dod lan. 5 eiliad. 3. Fi'n neud gyda chi. 2, 1. Dalwch y plank. Pawb edrych lawr yn y dwylo yna. Cofiwch anadlu fan hyn. Bola lan. Pen ôl lawr. Cefn syth. 3, 2, 1. Am y tro diwetha. Lan, lawr, a nôl. Mewn, lan, lawr, a nôl. Tro diwetha fan hyn, mae dyn ni 5 eiliad i fynd. Cadwch hwn. 3, 2, 1. Da iawn. I bawb. Wedi gorffen fan hynna. Ww! Tom ti chi, ond mae eisiau disio nhw nawr. Gen i stretch fach real gloi fan hyn cyn bod chi'n gadael i cario ymlaen gyda'ch diwrnod. Reit, so ni'n ddechrau lawr. Dwi'n cael y galon yn lawr fyd, so cymryd anad o fo mewn. Do lan y breichau. Na di mas, do lawr yn nhw. A dwi'n ni mewn. A na ni mas. 1 to, na di mewn. A na di mas. Dewch mlaen eich un cwrs, dim ots pyn i'n ryddi. Un cwrs mlaen, a ni'n mynd i gwthio mlaen fan hyn. Jyst rhoi dwylo ar top y gos. Dim un fel pwyso arno me, jyst bod bod yna. Yn cyfforddus. Dyma fach y stretch nawr, yn y gos o'ch y draw. Nethon ni hon yn y dechrau. Yn y dechrau, o'n i'n gwneud stretches fwy dynamic. Nawr, fi'n gwneud rhoi bach fwy static. Nawr, bod chi'n dod nôl. Fi'n moyn bod chi'n cymeryd y gos yma sy'n syth. Bys y trad lan. Cadw'r chest lan, ond jyst yn ystyn lawr. Dwi'n chi'n teimlo stretch o'r cefn y gos yna. A nawr, chi dechrau dod lawr nawr. Ach, yn fwy normal o beth weddi. A dod lan mas o hynna. Newid y gos wedyn, so gos draw mlaen. Gwthio mlaen fan hyn. Stretch bach neis. A wedyn to, dod nôl. Gos yn mynd syth, isem nôl. Cofiwch, cael y bwyntio ar eich anadlu chi'n mynd nawr. Cael yr anan yn nôl yn ar y bach. A dod lan. Nôl mewn i'r bocs wedyn fe wnaethon ni gynne. Tro hyn nawr, fi'n moyn chi'n mynd mas o breichau. Gyda'r bosib, pan mae'r chest yn dod lawr, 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 lawr. A pen yn dod lawr. Laciwch fyna. Ar y bach. Cerddwch y dwylo mewn. Aros istedd yn hyn. Dwylo dy tu ôl. Tynnu am nôl.
ymlaciwch fyna. Wel, da iawn i chi gyd. Diolch i chi am ymuno â ni wythnos hyn eto, a welwn i chi wythnos nesaf. Hwyl i chi, tara!